Waleeta aye mukazi wange oyiya kandeeta Isima agisaleku. Mukazi iwe Isima, Isima, Isima iwe Isima. Kale kyemukola kyamaani okuba nga muli ku YY Media, mwebale kutugoberera nga mubula emboozi dhaife ku YouTube. Nze Yolisigira Yazid. Tubendeza omwaka ogwidha gube gwa mirembe, korona awone, abantu mweyagale niira ogidiiduleku. So olunaku lwa leero nsaba n'abandi nga tukali kweyongera bakali kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Olunaku lwa leero tukyaliremuku Abasoga abaviireyo ni batandika okukola firimu edh'ekina Uganda era edhitandise okukuba bano abaana bakabi era baali bakawangula Jazz Awards. Oh, bakuba firimu eyakabi bagyeta obunkenke. So leero tubakyayiremuku abaana abasoga bali kuba ebina Uganda abatandise okuvaayo okututumuka. Tubone ku lugendo lwaibwe lugira lutya, lwaki basalawo beene baleka okubya okujja okwemba n'okola ebintu ebindi ne bakale ife leka tujje mu film industry tukikube tulagirawo talanta dhaife. So leero tubakyalireku tuwayeeku kuni bano abaana aba Starlight Film Production embi eyaganibwa gano e Busoga. Ano abaana bakiteere ku level ya waigulu ino era ideas zitera gatambula aye nenze tuleeta abaana bano. Twogera ku nabo era mwene mubategeere oba oli awo, niga munaaba n'ebindi bye mwenda okutegeera oba okubabuuza, they are here right now. So niwani amena go bali kubona. Kakugemereko. Muboni omulungi owa YY Media mukoba mutya, mwebale banange kubanga webale kubanga tukyalireku. Amena gange bandeta Mota Vincent. Aye nga ninze director w'ekibiina kye beeta Starlight Film Production. Nga tusinziira mu kibuga Bulanga. Ate erikola sente? VX, bandeeta VX. Amanya go nigo VX. Erikola sente ni VX. Bandeeta Mota Vincent. Mota Vincent. Aye VX nerikola sente. Okay. Ate muzeeyi? Amayina gange bandeeta Musa Kisambira okusinziira ghano e Musita. Musa Kisambira oze alikola sente? Erina lyange erikola sente bandeeta Musa Casablanca era nerikola sente. Casablanca, Casablanca ti nsi eyo? Ok, ensi aye bibaawo omuntu yeegomba eriina. Lwaki weetuuma Casablanca? Nina ekintu kye nakola ekyawuninkiriza abantu nige buli eno ge nkukobera oyinza okuba oti wama mujje mu maiso. Oli mulogo? Mbe. Ki ekyo? Nakola omukutu gwa rediyo ng'otaawo obutegana oti nga bagyeta Casablanca aye nga bwedi Uganda yaife bankoba ti bajja kugema naabigalawo. So eno rediyo yewali ekoze yali eriwa? Yali ewange awo ewaitamu gwe ensimuka. Ng'egema ebyalo bimeka oba nga y'amaka ameka? Okutandikira Wandago okweira eno paka Iganga. Era nga niwe mba nze nkugema, totwenda bwongo bungi butyo. Okola otya lediyo ey'ebyalo? Oyenda kuwamba gavumenti. So abo betukyaliremuku aba Starlight Film Production, bano bamaani mu kukola ebina Uganda, era nga bayogera mu lulimi Olusoga, tidyo batabikamu n'Oluzungu. So VX, tukobere kuku mwatandikali okola okuzaana firimu dino, era gurupu yaimwe eri bunene butya? Yeah. Ekisooka kyene, right now tuli ba member 30, but nga tuli kwetagisa more than even 50. Tuli kwenda abantu abasobawo, tuli kwenda kuba nga tuba ni ba members like 100, olw'ensonga nti dino firimu detuzaana, firimu tikiba kirungi kubanga eri repeating abazaani n'abalala abo. Obona Abanigeria nti balina engeri gye bakikolamu, nga bakikola bakoba nti webukya kunkyo nogira nobona firimu eno ngoba Desmond Elliot agizaine ni maama owundi, kairi obona eni nga agizaine ni maama owundi, okitegere? So tikiba kirungi okuba nga tuli kuzanisa bantu balala abo. So tuba nga tuli bangi, tuba tusobola okuba nga firimu daife omuntu afokasinga okuba nga abona, ate tuba tusobola n'okucreatinga ba star, nti omuntu adda kukya kunkya abone akoba ekigambo nti wama gundi noono ole gundi naali ati olikibona. So ekitegeeza mukayenda abantu bangi okubegaitako? Tukayenda bamemba bangi okutwegaitako. Okay, so wenawo tukobere, otandika otya ekintu kino, era ekirooto kyavaawa tutandike okuzana ebifirimu ebina Uganda, era nga tuzaana mu Lusoga? Abantu abasinga babona nga Olusoga terutunda, bazana mu Luganda nanzungu. Ewe lwaki wasalawo oti ozaane mu lulimi lwo, Olusoga? Yeah. Kati idea eno yava ku kutandika oshootinga, idukira ndi tuli bashootinzi banemba, era enemba edisinga mu Busoga wano daganaku ekigambo Starlight, edindi wadagana nga diriku ekigambo director VX. So ekintu ekyo engeri gye natandikanga okweditinga nga nkola vidiyo edo, kati nga nditaamu bu magic, olikibona? Kati wetwatandika okuba nga tugitamu, nakoba, kintu kino singa nkyongeramu, ate dukira mu Busoga kizirawo, olikibona? So nakoba nti singa bukya kunkyo twakola ekintu ekyo, twaba nga tutandikawo ekibiina kya firimu, ate nga tulikola ekintu nga kirungi, kiyinza ozimba Busoga, olw'ensonga nti firimu esobola okukya kunkyo yazimba ekyalo, esobola ozimba imwe abalizaana, esobola ozimba ab'ekyalo, esobola ozimba district, esobola ozimba ni Busoga ne Uganda at large. Kitya nti right now firimu bwoba oligizaana, ebyokunwa ebibaamu automatically oba olibikolera kalango. Katugeze nti oba olikolera mu kizimbe, ekizimbe ekyo oba olikikolera kalango. Niwe ba hotel. Niwe ba hotel, woli shootingira. Kati ebintu byoli kutaamu, like tulina buti mu Busoga tulina ensozi, tulina ebibira, tulina amagira, tulina ebyobuwangwa, oli kukibona? Like nga butiringa olusozi olwekagulu luli awo, nti wemugema video nimulutaamu ekagulu, nimushootinga firimu ng'eri mu kagulu, n'omuzungu era dakoba ati kanje nvisitinge ku mbone Busoga, olusozi luno luli lutya. Tulina n'ebintu ebyewuunisa bingi mu Busoga, aye ng'abantu tibabibona. Kati kyova idea eyo yaida, nakoba nti be katubise ebintu ebyo, tube nga tutaawo firimu, tukitandiika empola mpola, kuba oidi ebisinga bungi buli woba wakatandiika, omuntu tabona yolaga, okutolaku ng'otandise omulaga yokola ki yoliija. But mu byonna byonna ekintu kino twakitaawo nga tuli kwenda kuba nga tukulankulanya Busoga ne Uganda at large. Okay. Firimu yemwe yatandika, mwatandika na firimu ki? Ife tubaye twidina obunkenke. Obunkenke neyatandika, era obunkenke yali eyogera kuki? Efirimu eyo baida ekankobere, firimu eyo eringa byamagero. Efirimu eyo ni firimu yaife esooka, olikibona? Aye efirimu eyo engeri gyebintu byaife bwetwabikola nga twetegeike bulungi, efirimu yatuuka okuba nga efuuka unstoppable. Etya? Nti wewetegereza nenda wetegereze bulungi, abantu bebuuza ino ekibuuzo, lwaki abakazi abeera lwaki tibaalyanga nkoko? Olikibona? So olugero luno lukwinonola lwaki abakazi abeera lwaki tibaalyanga ki nkoko. Kati n'ekindi, efirimu eno lwaki niife beene tutuuka ekiseera niife beene. Twakuba ekigambo nti kiboneka wedi ebintu bya Katonda ebisinga bungi tubikola but titubikola nga nze. Era titusobola kukya kunkyo nitwegulumiza nga nze ni Muzei Casablanca nti tuli bakabi nga titusooseewo Katonda. Bino ebisinga kunsi kuno ebintu ebisinga bungi byetukola oja okikola nga Katonda yakiwandiika nti kino olina okukikola. So kino ndowooza tuli mu kirooto Katonda kye yawandiika. So, eno firimu emu yali kulaga engeri abakazi babazizaamu okulya enkoko. Yes, ki ekyaviira ku bakazi okubalemesa okulya enkoko, stopping okuba nga tibaira mu kulya nkoko. So okusinziira ku firimu yaimwe, ki ekyaviirako? Tuwe ku briefly ghano nga then nga tulindiriranga omuboni waife okujja okebera okubona. So tukobere kuku male tubalagire bajaganawa. Yeah. Eira abantu idukira nti ebyeira abantu bayendanga ino ebintu bya magic. Okitegere? Eirogologo. Eirogologo. Abantu balinga n'emijiini waka, abantu balinga n'emisambo, okitegere? So bale baida nibe waliwo omusaadha omwe yayenda sente yaje yaleeta omujiini okuva e Pemba. So bwaleeta omujiini ogwo yaguleeta ku kyalo. Bwaguleeta ku kyalo, omujiini ogwo gwatandika okuba nga omusaadha oyo nga tigulya bantu, tigulya, tigunoonia nti gunoonie, aye nga omusaadha aje yawuya obwana obuto, okitegere, yaleetera omujiini ogwo gwanuunamu ki omusaayi. So omusaadha oyo nga wena bwedi nti emyaka gituuka gyakuwaaku, omusaadha yafa. So omusaadha bwe yafa, omujiini gwasigala nga gusigaire gutya gwonka. So nga wena bwoba n'omuntu nga baba abaire akuyiigira naafa, automatically wena oba otandika okweyiigira. So omujiini ogwo gwatandika okuba nga guyiiga, aye nga guyiiga baana bawala. Ife abasaadha tuzira taabu. Mwe abasaadha kairi taabu yaidira mberi. Omujiini ogwali gulina okuba nga gulina onoonia abawala amakumi gati asatu. Kasaga waayo ni guweza asatu nga gutandika olya n'abasaadha. Omujiini ogwo okusinza mu firimu yo bagugema oba gukaaliwo? Omujiini ogwo wetegereza firimu eyo ng'ogiire bulungi ku YouTube, wanoonia otaako ekigambo nti obunkenke Starlight, oidha kugibona. Firimu eyo wonagyetegereza ekulaga nti abanaidiini, amadiini Obusiraamu n'amadiini gano agasinza Baibuli beegaita walala. Era kwaliko omusaadha omu bagugema eyagema Baibuli. So bwagema Baibuli ni Qur'an, wedi ebyo bitabo by'amaani. Era kino nenda okitegeeza abatubona ku YY Media nti otabaawo nga weeyawula ebitabo ebyo nga tobiwa bitiibwa byombi. Ebitabo ebyo iwe oba oli Mukurisitaayo oba oli mulokole oli muki, olina owa Qur'an ekitiibwa. Iwe Omusiraamu olina okuwa Baibuli ki ekitiibwa. So yagema Baibuli yabinga omujiini ogwo, yagubinga. Aye omujiini ogwo ekijjo ekyali kirina ogwiza mukazi kwiramu kulya nkoko. Era tulina firimu gye tulijja okuba nga twiza bajeeta Dalitani ova obunkenke, nga tubalaga omukazi bwe yairamu okulya enkoko. Omujiini gwaida. Bizibu kye ebyairawo. For example, kankobereko. Aye ndikobera nga tukali kujja eyo. Omujiini egwiranga oli mukwano gwange onkubira waisimu. Omujiini gwairaira. Okay, muzeeyi. Tukobere kuku. Kale tukaali n'abaana ba Starlight Film Productions abaakukubira firimu ya obunkenke, nga firimu eno egemye akati mu bitundu eby'Obusoga ne Uganda yona yona. It's the first of its kind. Bano abaana bakuba firimu mu Lusoga, tikibangawo abantu baali nga bati okukola firimu mu Lusoga, aye abaana baavaayo bakikuba. So tuli kubabuuza kuku olugendo lwaibwe, ebirooto byaibwe, era okuva ku firimu gye baakuba ey'obunkenke egemye ensi yona yona, ki kye baizaaku bali kutukoberako. So muzeeyi, firimu eno ey'obunkenke ebatunze etya? Okutwaliza awalala, firimu ey'obunkenke etutunze engeri etwazaanamu ekintu nga ti. Kwegamba abantu balowooza nga nife twakaki tujja okizaana, era omu ku bantu nga abatatwendeza nga wena bwidi mu bintu akati aa abali babazaana. Eri abatabendeza bangi. Aye tusobola kuba menamenamena nti nani nani, aye baja okubona ebali kuba nti tusobola nga ate tusoboire. Era baja okugulira ati bakoze batya. Mufunye award. Funye award. So okusinziira kwibwe, ki ekisikiriza abantu okubona firimu eno ey'obunkenke? Ki ekiri mu kyobona ekyendawulo ekitali mu firimu dindi? Ekisikiriza abantu okubona mu firimu eno, twakugaita madiini gatya, obutasosola madiini kintu kikulu ino. So nekyagema abantu ku mitima, era abantu baidha kubeere bakobe bati twagulira ife tuza sente de tugulira abantu ng'abantu bali kubyogera, ate ife tuli bato, era genkusesa bwe twaja ife niife otwale nga tulinga abanaku. So mwali bato mu myaka oba bato mu industry? Industry. Mbe ndoza ni muzee wa myaka 15. Mbe. Okay, tuli wano ni bana abakola filimu ya obunkenke aba Starlight Film Production baganibwa bulanga ne musita mu tawuni deimwe dine edakabi. So mwebale. Ekirungi ekiri mu tawuni dine edindi nti bakoma kukola filimu, aye mulimu ku batunda mu mbona enkoko, batunda mu obunyamanyama. So ekirala kifo kino kya bulambuzi, abantu baida balya ku bunyama, balya ku ki. So tukyere ku wano, emusita, twogere ku n'abantu bano. Lwaki firimu mwatandika ni firimu erimu ebyairogo? Ebiseera ebisinga abantu buli wozaana ekintu omuntu kyasobola okulikodinga wale n'eisimu ye, taida kwikiriza ng'oli wakabi. Okitegeere, omuntu kyetagisa okumulaga nti oli wakabi, wakola ekintu kyatasobola kukola nga niwe womukola n'omukoba oti gyokole firimu ng'obunkenke nga ni mwene tasobola. Okitegeere, kyova obona nti twatandika ni firimu edo olw'okuba nti twayenda okubalaga nti tituli bazembe, tuli abasaadha abali strong abaingire mu industry nga twekakasa kye tukola. Mulimu bino wabona wakola omuntu ng'omusamba gwaida gwagwawo guti, gwamala gwava nishinga gwawaawo. Kyokka oyo ebyo n'owa bodaboda tasobola kubikola. Anti buti bw'aba nga abisobola yenaide mu industry eno. Yenaide. Byekisikobe kuno obwakabi obundi obuli muno oba oli obwaniko yati bano abantu babulidde abayenda okutetenkanya ebintu eby'abantu bwe bagaamuuku obwire okubukola nga bintu ki tubwenakuku ebyo. Ni kino ekyenkoko, waliwo omukyala enkoko yamuyingiramu yakola etya awo? Yafuuka enkoko omujiini. Ole omuwala we baavuma Laston, baavuma Laston, so bamuvuma omujiini gwanoonia oyo eyavuma musaadha we gwamufuulamu enkoko, era nigwe gwatandikiraku okulya ku kyalo okwo. Oli kibona? So buti mpegano firimu gye beeta obunkenke erimu ebintu bingi. Erimu ebintu bingi omuntu owundi byayinza okukya kunjo yabuza ati bakikola batya. For example, ng'ofuula omuntu enkoko bamulya. Ekyokubiri woba wetegereza, eriyo wenawanikira bayibuli wangulu ni kuruhani, eigulu lyafuukuuka lyo lifuukuuka enkuba daido ekibona. N'ekindi omuntu okumukola yaba nga avaamu olukuba, ate olukuba lwaba nga oluliva mu mikono osobola okubeeda omuntu lwamusitula lwamusuula kumbali. Ndowooza babona lwabeeda kintu Godfrey lwa olukuba nga akoze bwamukona ati lwava muno lwamugema lwaba lwamubeda lwamukasuka kulo okitegeere. So ebintu ebyo byewuunyisa ino abantu, era ndowooza nno ekiviireko okuba nga abantu benze eno firimu eyo obunkenke. Mwalogaku nga mwalaga ebintu ebyokuloga nga mubitegeera ino, mwalogaku oba mubisoma mu bitabo? Tituloga. Watolamu kwengoye walumukaku kuba obwire? Tusinza Katonda. Tusinza Katonda. Waliwo benajja okuinterviewinga bakaati muna ife eriyo ekintu ekitwidako ati kitambula era kiri kumpi kwida ati balanze ndikuja kuva gano ba comedian mbwe kino kina kyabagema akisasa abantu ati kiri kumpi kutuuka naka nti bano ebyo mukikoba ekintu kyaimwe. By the way, kankobere ku kino, ababoni ba YY Media, ndikwenda obategeeza kino nti tulina ekintu ekyendawulo kye tuli kutaawo mu Busoga, nti tuli kusinza amadiini. Nga tugabikiza mu firimu. Oli kibona? Bwe wetegereza twayenda firimu eno okuba nga tulaga abantu nti amadiini, omulokole n'omusiraamu ti lutalo, tuzira ino kyamaani kitwawula. Oli kibona? Musinza mulala. Nze ndawulawo mbona endawulo yonka, mbona nga era kusinza mulala. Endawulo eriyo nti bale balya nyama, bale baalya iva. Niwe okyokyogeire ekyo, niwe okyogeire, era ndowooza bo ni ba YY Media bakitegeere nti niwe okyogeire. But mu byona byonna ekiriwo kiri kirala nti ife tusinza oyo Katonda. Twenda olaga abantu nti twena twena tusinze Katonda eyatutonda atya, nti olwo oba mulokole oba musiraamu ategeere nti Katonda ali atya. Just wano tulinga wonabona enkolo wenaava wansi me wagati awo aba amatabi, okitegeere? So ekintu ekyo ku bantu abali mu eidiini, bwabona firimu ng'eyo emusikiriza okubona, era nimwe nakoba yakoba ati abaana bano kyebakola kiriyo n'okwira eri Katonda. Obona enanka lightning, enkuba dhiri kukuba biki biki, wabula abaidiini ebeidawo abona nga embere etera okola ki, baidawo ebintu bino nebituviiraku zera eriyo ekintu kyobona ekitiisa. Ah, wakuba kiva mu wakoti azira munakanje ensaaleku. Eh, wabona wakati no okusaala oba kulina ekikola ki tekiyamba. So bino ebintu biyamba. So muzeeyi, tukobere kuku mu kaseera kano kusomoozebwa kiiko mufunye? Okusomoozebwa kwetufunye lwakuba nti yes, ebintu ebikozesebwa tulina byayi, ghaligho ebitubanda nga ifwe, naddala nga kamera zidino ed'amaani. Ffe kamera etulina yetukukobera nti nevaamu ekifaani ekyo toyinza kukikiriza. So ge tuli kukubira omulanga abali tubona ku TV, abanene bonabona n'abali batya, mutwiruukirire tuboneke ntuzimbe obusoga bukole butya mujje mu ntongi. Waba fulina yakakamera akaisimu tekakola? Be tikakola, era niyeninayo wano esinga akaisimu waze singa batufunirayo ku nga Mark 5, Mark 4 ni drone, kijja mu maiso. Drone nga kamera oba motoka? Be drone nga kamera. Ndowooza N'abandi bagigazaako mu kanoni akak'omwibanga yesewo. Ndowooza nti muno gavumenti mwewuyikiza abantu. Mbe nze ku lwange nga nze omutima gwange gweninago singa gubaayo n'abantu abo tuli kukoba, eh? Ofunyemu? Nkaali kufunamu, aye olw'omutima omulungi nze nasalawo okuba nti olw'okulwanirira obusoga nenda nkola ekyo busoga etuuke kuki ku ntongi, kuba nze buli kyuma kikozesebwa kiriwo gano tutupangisa tutukola ki okutaku bwe tuli nti kamera nekaali enafu etuli kwenda etukusaba babatuwuliriza gano ku what? YY Media, mutwiruukire obusoga bukole butya twali tunoomebwa bana. Kale owulire muzeeyi ekyakobye kizibu ebikozesebwa ebyomutindo ogwa waigulu bali ku nabyo, aye bikagemagemamu okuku olukiruki olwo olufulufu olwo benda birebire bye ngobona n'akasimizi. Tusabe insha Allah Katonda oyo mwene buyinza eyatonda Adamu ni Eva ni bali ekibala aida kutuyamba atufunire kamera ate nekyo bali ekibala tibakirya. Ebintu oli kwogera bibyo. Okay. Timujakolayo ku filimu ya Adamu ni Eva okulya ekibala. Edo badizanaira. Aba tosobola kukola ati oyo notawo ekibala. Olibona ife tuli bakabi, titulijja kwira mu kurepeatinga bintu. Ife tulina engero enungi ningi, so tetusobola kwira mu Okay, vx obunkenke bukubye kigemyeyo abantu batandise okubategeera. Of course twogere ku mwafuna award tona briefly kyogereko achievements so far demufunye mu bunkenke kiki mufunyemuku? Ekisooka nti buli we bukya kunkyo nooba wiina ofuna emikwano, so tufunye emikwano era emikwano giri kweyongera. Abantu basubscribinze firimu yaife ku YouTube era. Biri kutambula bulungi. Ku YouTube muli mutya? Twagana wa Starlight Film Production? Yagana wa? Ja ku YouTube tama oti Starlight Film Production, oyongereku ekigambo oti Bulanga. Kasita onayongeraku ekyo, kuba idi bino ebya intaneti, ekintu ojja okirowoozaako nga bakirowoozaaku ira. So bw'oba oli kutunoonya okutufuna obulungi, ja ku YouTube tamu nti Starlight Film Production Bulanga. Bona kitamu odda kubona ebintu byaffe biri okwo ne firimu daife dona dona odaba nga odagaana okwo. Obunkenke bakoye mufunyemu emikwano. Buli seera ndi mukwano gwaimwe aba mukaneetegereza. Era ndowooza tiwanditunoniza nga tuli bunkenke. N'ekindi, ebatuuse etya ku award? Obunkenke, firimu eno ye mwakola mutuka mutya okujja mu award n'okuwangula? Efirimu eno nenda nkobere nti engeri gyerimu ebitabo ebibiri, erina n'ebintu byerikola nga biraga nti Katonda. Engeri gundi efirimu eno gyeri mu Katonda, erina ebyamagero bingi byerikola nife bene byetuli kwewuunia. Firimu eri kutambula viral nife bene mu supidi gyetutali kutegeera. Efirimu twaja okukya kunkyo njokola nti nga bansindikira linki nga bankoba ati oli nominated mu Janzi Awards. Yo daliwa? Dali Kampala. So mwali bameka abavuganya ku bya films? Yeah, ba nominees baali basatu, batamu basatu. Twavuganya n'abantu ba Northern n'aba ab'Egulu, twavugana n'aba Westerna, nife wano aba Eastern, ffe twakiikirira Obusoga. So film So bino, award eno mwagifuna mwalaali oba mwakozesa magic emwe mukozesa mu firimu wajja n'akati mu nsawo? Ate oyogeire ku kati, firimu eri kwira kujja beta Tabu Mulavu erimu akati, omananga oti bakwibireko ebibuuzo, aye nga ebyakati tibyalimu eno firimu. By the way, ka nsooka okutegeeza omuboni owa YY Media nti woba okolanga ebintu ng'oyenda ofuuke wakabi, sooka weegeme ku Mukama Katonda, ate ikiriza nti Katonda w'amaanyi. Saawa eno wewetegereza firimu yaife Obunkenke eri mu Quran, yabamu ni Bayibuli. Kati awo ebisigalire nze nsobola agisitopinga. Era n'awaadi bwenkukobera, abasaadha abaalimu b'amaanyi, balwire mu kintu, aye ovanga ku kintu ekiri mu Katonda. Okay, kiki kyemwizaako obwire buli tugema? Kyetuli kwizaaku, tuli kwenda okulaga oidi demo buli wofulumya abandi bwoba mu music babeeta ba one hit wonder. Bwofulumya ekintu ekirala nosigalira awo abantu bategeera bwakabi bwe bwaga. Tulina firimu gye tuli kulekula enaku d'omwezi nga 8 January. Efirimu bagyeta Taabu mu Love. Eno firimu ndikwenda oide okubona efirimu gye beeta Taabu mu Love. Eri mu bya mukwano kwano. Ide obone firimu gye beeta Taabu mu Love okakase. Muzeeyi nga mulikanga abantu. Tikukanga. Ekyo kyalikwa nikyo. Era erimu magic waimwe. Buteteevu. Igwe idda bwidde oboneku odakakasa nti twidde twidde. Nga mulikanga abantu bye. Ate kukanga bantu. Ife twaidde baide muno mu kintu twaidde nga waidde okukya kunki otubanga katugeze nga twasengwike bulanga nga twaidde musita. Twasengwike na buli kimu. Okuba kuyingira mu numba, twayingire mu numba na buli kimu. Ezazo ko bati twaleseyo sigiri. Olikibona. Bwe tuba twavuyire nti tuyingire mu kintu tukingiremu. Twaidde nga twena twene zirako bambu ate naleka kwa kantu einuma. Tuli kuleeta firimu gye beeta Taabu mu Love. Okakasa Abasoga mu firimu niki? Omukaire ki? Obaire ki? Isimaleka. Sasala. Bana ki? Kiri kutegeera kiri maiso kye mukaire ki? Last. Kuki? Sasala. Woo! Sasala. Mukyala, enkoko ebyendibye. Balaki ekiri wano. Enkoko obundi bo ebyendibye, endibe nkobera. Kiki ekiri wano banna?